Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah biniyatil qabul wa tamami kulli suwal ma'mul wa ila hadrati sayyidir rasul dafi'atan li kulli syar jalibatan wa khairin lana wa bil hususi Allah li jama'atina alladina hadaru fi hadzal majlis fi hadzal laila ahlan wa sahlan bi huduri ruhikum ya ruh sahibir risalah arif billah Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit fi qulubina bi ja'ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bijakaramatikum Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwar wal asrar wa bisirikum wa bisiri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Sadatil mukarramin, para habaib, para ustadz, penjamu majelis rahimakumullah. Bil khusus ada Habib Ghafur dari sambutan, ada Habib Faisal dari tahu dari mana nih, dari akhirat. Para habaib yang lain, Ibu Syarifah, para ustadz asatidz yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah kembali kita tabarrukan dengan Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit dalam kitab beliau Minhajus Sawi halaman 499. Ini pengarangnya masih hidup, hidup masih di Madinah. Okay. Sambungannya di antara buah amal baik pula seperti yang disebutkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu an, sesungguhnya kebaikan menjadikan cahaya di wajah. Jadi kebaikan itu memberikan kebaikan kena cahaya di wajah, di muka kita. Sinar di hati, jadi menjadi cahaya, menjadi nur di dalam hati kita. Kekuatan di badan, Allah berikan kita kuat. Keluasan rezeki, rezeki kita diluaskan oleh Allah. Dan kecintaan di hati makhluk. Jadi artinya Allah nang menjadikan makhluk itu cinta lawan orang nang banyak berbuat kebaikan. Jadi banyak aja berbuat kebaikan, mestilah orang banyak cinta lawan nang banyak berbuat kebaikan. Tuh. Sebaliknya, bila banyak berbuat nang kada baik, berarti orang nang tadinya cinta berarti berbalik, berarti apa nih? Nggih. Kada katuju. Nggih, atau ada ya benci kalau kebalikannya, atau orang kada senang, gitu aja dah. Sesungguhnya kejelekan menjadikan hitam di wajah, kegelapan di hati, kelemahan di badan, kekurangan rezeki, dan kebencian di hati makhluk. Dah. Di antara buah amal baik pula kehidupan yang baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Artinya barang siapa yang mengerjakan amal soleh, tahu kita sudah amal soleh itu amal nang terhubung lawan Rasulullah, itu amal soleh. Sudah beberapa kali sudah kita dijelasin oleh ulama-ulama bahwa amal soleh adalah amal yang terhubung lawan Rasulullah. Menang kali terhubung lawan Rasulullah itu amal toleh.
amal nang kada bagus. Amal soleh itu amal nang baik. Amal nang tolih adalah amal nang kada baik. Sehingga ulama fikih mengatakan al-malus solih biyadis solih. Harta yang terbaik itu yang berada di tangan orang solih. Mobil mun ada di tangan solih pasti baik tuh mobilnya tuh. Pasti dibawa kebaikan. Duit yang banyak di tangan orang soleh pasti baik tuh. Bila duit banyak itu di tangan orang nang kada soleh, ayalah. Namun duitnya banyak di tangan Habib Faisal, bisa kada diherannya kita lagi ini potongan. Iyalah. Baik laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman, maka sesungguhnya akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, dan sesungguhnya akan kami beri balasan kepada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Surah An-Nahl ayat 97. Nah, itu Allah tuh berfirman model itu. Dah. Sa'id ibnu Jubair dan Al-Attar rahimahullah berkata, kehidupan yang baik adalah rezeki yang halal. Al-Hasan rahimahullah berkata, kehidupan yang baik adalah memiliki sifat qanaah atau ridho terhadap pemberian Tuhan. Yang kayak Habib Faisal nih, orangnya qanaah. Artinya ridho sudah apa yang ada aja. Kada bersepeda motor, ridho jua. Nggih, kada bisi bini, ridho jadi jua. Kada berduit, ridho jua jadi jua. Nah, itu tadi itu bagus tuh. Mujahid dan Qatadah berkata, kehidupan yang baik adalah surga. Surga itu gambaran nyaman, karena ia adalah kehidupan tanpa mati, kaya tanpa miskin, sehat tanpa sakit, kerajaan tanpa kehancuran, dan kebahagiaan tanpa kecelakaan. Nah, itu ujar Mujahid dan Qatadah. Dah. Masuk surga. Allah SWT berfirman, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun." Artinya seorang pun tidak mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka, yaitu bermacam-macam nikmat yang menghadapkan pandangan mata sebagai balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Jadi artinya pokoknya berbuat saja yang baik. Nggih, karena Allah membalasnya. Itu yang seperti Rabi'atul Adawiyah yang ulun ceritakan malam tadi, bahwa sholat malamnya 1000 rakaat ditakuni kesan masuk surga kah sembahyang 1000 rakaat malam? Ada Jarsidin, ada. Habis itu sembahyang 1000 rakaat karena takutan masuk neraka kah? Ada juga. Habis apa pian mengerjakan rakaat? Aku pin menyenangkan Rasulullah aja. Nah, jadi artinya pekerjaan yang baik yang banyak itu menyenangkan Rasulullah. Bila menyenangkan Rasulullah pasti dibalas Allah sudah. Dibalas apa? Surga. Maka surganya tuh amun banyak di dunia mengerjakan itu, falahu jannatani, mereka dapat 2 surga. Surga dunia, surga akhirat. Nah, kan gitu. Surga dunia itu artinya nyaman di dunia gitu loh.
Jangan salah arti pian. Dikira surga dunia tuh bini lain. Men bini mah nyarek. Itu kan kalau surga dunia kan ya. Itu bala. Iya, jadi surga dunia itu artinya nyaman di dunia. Itu aja sudah. Di akhiratnya nyaman pulang, makanya dua surga, palahu jannatani. Maka bilanya orang lawan Rasulullah pasti palahu jannatani. Bila orang lawan Rasulullah diberi Tuhan dua surga, dunia dan akhirat. Artinya nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Contohnya tuh Guru Zaini, guru sekumpul tuh udah tuh Kalampayan. Siapa lagi tuh Habib Soleh Tanggul. Siapa lagi tuh Ki Hamid Pasuruan. Nah, yo, biar aja gaul di dunia, menghadapi mungkar nakir, payah juga. Sayyidina Ali itu ceritanya jago pian. Hampir kelihatan kau mengalahkan. Lalu Nabi ini takutan kalau timbul kena sidin sombong. Kalau pangkinan ya karena jago semua kada kawan mengalahkan, muncullah kesombongan. Lalu ketika Rasulullah Sayyidina Ali bertemu Rasulullah, ya Ali, memang ikam ini tidak ada lagi orang yang kau mengalahkan ikam. Tetapi hai Ali, ada orang kena seseorang yang bisa mengalahkanmu. Siapa aja Sayyidina Ali? Ikam isuk setelah waktu duha, ikam tuh ke sebelah gunung sebelah sana. Ada kena orang yang berpakaian hitam menghadangi ikam. Itu nang kena ikam kalau kau mengalahkannya. Nggih. Jangan nang sebelah itu hitam tuh, ini hitam sebetulnya. Lalu isuk Sayyidina Ali habis sembahyang duha pergi ke sebelah gunung sebelah sana. Kan di Makkah banyak gunung. Dah sampai di sana sudah ada yang berpakaian hitam bertutup ini. Kalau pinandu siapa? Mana langsung Sayyidina Ali ngelawan. Begitu apa yang kalah Sayyidina Ali pian. Kalah. Setelah kalah, lalu yang pakaian hitam ini membuka tutup hitamnya, ternyata Rasulullah pian. Ternyata Rasulullah. Apa aja Rasulullah? Hai Ali, aku khawatir hanya kalau ikam itu kena sombong. Nah, jadi supaya kayak gini aku sombong. Kenapa jadi dibawa ke sini? Supaya orang lain kada melihat, kada menyupangin ikam gitu loh. Kan gitu. Itu aja. Tuh. Ya. Dan jadi kayak itu Rasulullah mendidik Sayyidina Ali supaya hatinya taslim lawan Rasulullahnya, taslim lawan Rasulullah boy. Nang ceritanya Ruqanah jago gulat tuh nah. Nggih, kadang-kadang kau mengalahkan jago gulat, awaknya mengganal juga. Sekalinya lawan Rasulullah, nah kalah. Nah setelah kalah mau beriman. Nah kayak gitu. Jadi Rasulullah mendidik orang kayak gitu. Dah diriwayatkan dari Rasulullah SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman, dengarannya hadis qudsi, a'adtu li'ibadis salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar iqra'u in syi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Artinya telah aku sediakan bagi hamba-hambaku yang soleh. Siapa? Hambaku yang soleh. Nang kada soleh kada disediakan oleh Allah. Gitu aja. Antara dua aja. Soleh lawan kada soleh itu benar ya. Apa-apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah pula terlintas dari hati manusia, maka bacalah oleh kalian firman Allah Ta'ala, jika kalian menginginkan seorang pun tidak mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka, yaitu bermacam-macam nikmat yang menghadapkan pandangan mata sebagai balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan.
Rasulullah SAW juga bersabda, "Darin nasa ya'malun fa innal jannata mi'atu darajatin ma baina kulli darajataini kama baina samai wal ardi wal firdaus a'laha darajatan wa awsatuha wa fawqaha arsyur rahman wa minha tafajjarul anharul jannah wa idza sa'altumullaha fas'aluhul firdausa." Artinya, biarkanlah manusia beramal, karena sesungguhnya surga itu terdiri dari 100 tingkatan. Di antara dua tingkatan seperti langit dan bumi, surga Firdaus adalah yang tertinggi dan berada di tengah yang lain. Di atasnya ada Arsy yang maha pengasih, darinya memancar sungai-sungai surga. Maka jika kalian meminta kepada Allah Ta'ala, maka pintalah surga Firdaus. Nah, jadi mau hendak mintalah surga Firdaus. Kita memohon kepada Allah Ta'ala yang maha dermawan agar mempertemukan kita dan orang-orang yang kita cintai di surga Firdaus. Siapa, Bu? Rasulullah boy. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bihuduri ruhikum ya Rasul al-alim alamah Sayyid bin Ismail an-Nabhani fi qulubina bija ulumikum wa anwarikum wa asarikum wa bija karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwar wal asrar wa bisiri suratul Fatihah. Nang bawa kitabnya halaman 283, Wasailul Wusul fi Sama'il Rasul, sambungan malam Jumat yang lalu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ijashtara sal khabara ay istambata'ahu. Artinya kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mendengar sumber berita, ya, sumber beritanya medsos. Wayah ini amun kadal TikTok ya kan, wah ini nggih sapalih-palih bujur, sapalih-palih kada. Apa tujuan Nabi? Tamassala bi baiti Tarfah. Nabi kena nak melihati juga dulu bujur kaitu kadakah bi baiti Tarfatin, ditihi maksudnya Tarfatin itu nah pandangan ujung mata, kira diamati, dilihati, ada sembarang percaya. Makanya sambungannya tuh kitabnya titik wa ya'tika bil akhbari, karena munnya datang tuh kabar lawan nikam apa malam tuh zawid, jangan ditaguk bahasa kitanya malam tuh zawid, amun nang sudah nyampai nang ay kalau pindah kada bujur. Nggih, gitu aja. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bihadzal baiti. Rasulullah itu selalu tamassal bihadzal bait, akan membandingkan dengan nang ada di rumah. Ini bujur kah kadakah? Adakah dibandingkan dulu? Dibandingkan tuh artinya di apa ya? Ya bujur kah kada gitu loh. Kapa bil islami wasaibil mar'i nahiyan, cukup bagi orang Islam itu lil mar'i nahiyan. Sudah cegah aja sudah, amun nang kada pas jangan diumpati. Nahiyan itu artinya
tinggalkan sajadah. Wa aslu hadza syatri kapasyaibu wal islamu lil mar'i nahyan, cukup bagi orang Islam itu kayak apa? Tinggalkan aja dah. Mana kada bagus tinggalkan, kalau cocok tinggalkan. Walakin Nabi sallallahu alaihi wasallam tamassala bihi 'alal wajhil madhkur. Adapun tetapi Rasulullah SAW selalu melihati dulu, mencoba mentamsilkan ala wajhil madhkur. Ini yang disebutin orang ini kira pas juga kah? Gitu loh. Dibanding tamassal itu dibanding-bandingkan berbujurkah kadakah gitu loh. Allah Ta'ala wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lahu. Firman Allah, wa ma 'allamnahu, kami kada melajari mereka syair wa ma yanbaghi lah, tapi kada juga melarang. Sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu ayyusafira yaumal khamisi, bahwasanya Rasulullah SAW itu senang bepergian pada hari Kamis. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran, Rasulullah itu hendak bepergian, pingin bepergian. Idza arada, pingin safaran bepergian, aqra'a baina nisaihi, aqra'a baina nisaihi, amunnya jua tu ada bibinya nang umpat, fa ayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha ma'ahu, maka betul bepergian inya juga keluar bersamaan lawan nang bini-bini. Ya, amun bini juga nak umpat, berarti Nabi bersamaan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatakhallafu fil maisiri pimasiri. Wasana Rasulullah itu kesalahan kalau hendak bepergian payuzdid dha'ifa. Payuzdid dha'ifa itu artinya anu nih, kalau lawan bini-bini berjalan payuzdid dha'ifa, begamat-gamat, yasuquhu sawqan rafiqa, pelan-pelan. Artinya kadang berjalan laju, mun bini-bini tempat. Kamu laki-laki laju, ini bini memang terlambat jalannya. Tapi atlet bini-bini laju pada laki-laki. Nah ini atlet. Iya, kalah laki-laki. Apa jadi wa yurdipu wa yad'u lahum. Nah selalu wa yurdipu itu sedang wa yad'u lahum, dan mengajak mereka berjalan sama-sama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin, amun Rasulullah itu datang dari bepergian. Qadima itu datang dari batu tulakan bahasa Banjarnya, datang dari bepergian. Bada abil masjidi, maka sidin modulunnya itu kemana dulu? Ke masjid. Fasalla fihi rak'atain, dia datang bepergian ke masjid dulu, sembayanglah 2 rakaat. Summa yusanni bi Fatimah, baru sidin menemui Fatimah. Summa ya'ti azwajahu, kemudian dia mendatangi amalnya bini-bini, mendatangi lakinya. Jadi kada ke rumah dulu, tapi singgah masjid dulu, sholat 2 rakaat. Nih ada kita nih mahnu tagawi manu kada, gitu aja. Bisa juga orang datang haji itu singgah ke masjid, malam 2 rakaat, baru boleh ke rumah, kan ya gitulah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yatruqu alahu lailan, bahwasanya Nabi Muhammad itu kada mau mengetok di ahli rumahnya tuh waktu malam, menggedor. Nggih. Jadi mun bini jangan digedor, laki itu jangan dikunci rumahnya. Ya kan gitu. Amun dikunci mau kada mau pas apa aja memang gedor. Sekali digedor kada mendengar, benyaring gedorannya. Enggih, bilangnya 3 kali meninjak ke lawang. Nya kali dibukai. Itu. Jadi ya salah juga ya. Enggih. Dah betullah, enggih. Dah. Jadi Nabi kada mau yang kayak itu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu ay yakhruja idza ghaza yaumal khamis. Sesungguhnya Rasulullah SAW itu senang kalau keluar untuk Gaza, berperang mali. Ghazwah itu peperangan nang Nabi umpat. Nggih.
Jadi ghazwah Nabi umpat berperang. Iya. Kalau sariyah Nabi sahabat aja yang berperang, Nabi kada umpat. Iya. Yaumul Khamisi sidin berangkat pasti pada hari Kamis. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza arada ayyuwaddi al-jaisa, ketika Rasulullah itu mengumpulkan tentaranya, qala, Nabi berkata, apa jawab Nabi? Astaudiullah dinakum, aku doakan Tuhan agama ikut yakin, wa amanatakum, dan ikam diberikan Tuhan amanah, wa khawatima amalikum, dan mudah-mudahan ikam terakhir itu adalah yang terbaik. Artinya Tuhan membalas kebaikan dari usahamu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza ba'asa sariyatan. Nah, bila Nabi mau utus sariyah, sariyah itu peperangan yang Nabi kada umpat, enggak ikut Nabi, au jaisan mau pos tentaranya, ba'asahum min awwalin nahar, Nabi mengirimnya itu pada awwalin nahar. Awal nahar itu artinya pagi. Nggih, bisukan bahasa Banjarnya. Nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza ba'asa amiran, kalau Nabi mau utus seorang pemimpin, apalagi aksiril khutbah, maka jasidin jangan terlalu panjang khutbahnya, wa aqallal kalam, jangan terlalu sedikiti omongan, fa inna minal bayani lasihra. Dah, ini aja kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa salam bihudurikum ya ru'al alim wa alamahi Muhammad Hasil bin Muhammad Hasil fi qulubina bija ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bija karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif al anwar wal asrar wa bisirikum wa bisiri suratil Fatihah. Ini sambungan cara amal hakikat kemarin halaman 206 nggih. Cara amal hakikat sambungannya 206 halamannya. Yang kedua bihaqqil yakini. Kemarin pertamanya itu adalah al-imanul kamil, yakinnya sempurna. Yang kedua bihaqqil yakini, artinya dengan benar-benar yakin. Di mana yakinnya? Di hati kita, dari atas kepala sampai ujung kaki, artinya mesra di badan yakinnya. Jasmani dan rohani nur Nabi kita Muhammad SAW tidak menterkecualikan lagi. Wajah sampai ke puting diri kita nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga bil abkari wal mahsusat, dengan musyahadah menggunakan akal yang Allah berikan untuk memandang diri kita nur Nabi kita Muhammad SAW. Dan terakhir rasakan benar-benar bahwa diri kita nur Nabi kita Muhammad, mesra kepada sekalian jasmani dan rohani sebagaimana mesranya air dengan tumbuhan. Yang keempat menurut ulama tasawuf muhaqqiqin, dengan musyahadah nur Nabi kita Muhammad atau dengan pana dan istighraq pada nur Nabi kita Muhammad, masuklah seseorang pada hadratur rububiyah, tenggelam seorang pada hadrat diri Tuhan yang suci, dan tenggelam juga pada hadrat kenabian. Karena nur itu nama Allah, Muhammad nama Nabi. Bila istighraq kepada nur Muhammad, artinya masuk kepada hadrat Allah dan hadrat Rasulullah. Ini jalan yang sempurna.
jalan yang aman dan selamat, jalan yang istiqomah, dan akan dibukakan melihat keelokan diri Tuhan yang suci. Karena diri Tuhan yang suci tidak dapat dikenal dan diketahui melainkan dengan jalan wasilah nur Nabi kita Muhammad. Badan jasmani, akal jasmani, hati jasmani dan rohani ini gelap zulmah, melainkan dengan panah dan istighraq serta musyahadah kepada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intaha artinya dah selesai, dengan situ aja pembicaraannya. 61 firman Allah Subhanahu wa taala, waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumat ilan nur. Artinya Allah Subhanahu wa taala memelihara mereka yang beriman. Allah keluarkan mereka dari segala kegelapan kepada nur. Nah, jadi Allah kita nih gelap menuju nur kan gitu. Kada akan bisa juga kita dapat nur kalau kada lewat nur juga. Ini kalau ada senter, ulun kada ada senter Pak. Pas kadep buai mati lampu, kadep kalau biar anak menuju tarang pasti lawan cahaya kalau supaya menerima bawa tahu tarang cahayanya tuh cahaya senter. Kan kayak gitu. Kecuali mata Habib Faisal yang kayak mata jin, ini bisa nyarak cahaya juga kan ngarannya, baru bisa melihat. Jadi artinya pian menuju cahaya pasti lawan cahaya juga, ya paham kayak gitu. Jadi maksud ulun itu makanya ini dijelasin bahwa ketika orang itu istighraq kepada nur Rasulullah bahwa inya disampaikan Tuhan pulang kepada nurnya. Nah ini gitu juga. Jadi pian halok ketemu Rasulullah pasti lawan nurnya. Kalau kawa pian membawa badan kita nang biar kayak apa banyaknya ilmu pian, ilmu kita tidak ada kemampuan buaya untuk menerobos sana. Lihat orang-orang soleh semua diberikan Tuhan itu adalah karena lengan nurnya. Nur siapa bu? Ya nur Rasulullah lah. Karena kita dijadikan Tuhan dan Rasulullah. Yang itu tadi dari ujung rambut sampai ujung kaki. Jadi munculkan itu. Nah lawan itulah menuju Rasulullah. Kayak gitu tuh. Jadi biar kayak apa banyaknya ilmu kita hendak menerobos tanpa itu kadal tembus biar. Nah, kadal tembus. Itu aja. Dah. Ya mau kadal percaya coba ya. Karena semua ini datunya Habib Faisal semuanya juga bisa kayak gitu karena lewat itu kan syukur juga ada kayak apa lagi itu tergantung Allah aja memberi hati kita. Bilanya kita bisa istighraq itulah jalannya. Munnya kada kawa istighraq ya sabar ya. Sabar ya. Sabar itu artinya nunggu bila kena Allah memberinya. Adalah dah ada jadi yang keluar dari segala kegelapan kepada nol. Dianjurkan kita berwasilah kepada Nabi Muhammad. Jadilah panah dan istighraq serta musyahadah pada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua firman Allah Subhanahu wa taala, wa malam yaj'alillahu lahu nuran famalahu min nur. Ini firman Allah nih, wa man lam yaj'alillahu nuran wa man lam yaj'alillahu lahu nuran famalahu min nur. Barang siapa yang tidak dijadikan Allah diri orang itu nur, maka tidak ada baginya nur atau hidayah. Jadi menyakal nur ya sepanjang sampai mati tuh Pak, kada ada terhubung lawan nur. Namun Tuhan kadang memberikan seseorang kada terhubung. Contohnya Abu Jahal itu nang kada diberikan Tuhan nur sehingga kada terhubung lawan Rasulullah. Hanya gitu sampai apa? Sampai mati Abu Lahab, sampai mati Abu Sufyan, sampai mati
Amun ada di akhir zaman umat Rasulullah nang kayak itu, ya enak kok kurang lebih itu juga, gitu loh. Kayak itu Bang, sudah ya. Tapi mudahan kita karena dapat ilmunya dah, ada di majelis kita. Tinggal jaka ibarat anak tuh pian mengonekkan aja lagi kita nih. Caranya sudah tahu, ilmunya sudah ada, tinggal mengonekkan, merasukakan. Kalau bahasa Arabnya nih mengitisolkan. Itu benar ya. Bilanya kawam intisolkan, alhamdulillah. Udah. Itu aja. Nggih. Siapapun yang memberi nur itu Allah. Ini tadi nih. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, mun Tuhan kada memberinya nur, pamalahu min nur. Udah ya. Jadi meminta lawan Allah. Ya Allah, bari pang di hati ulun ini nurna. Nggih. Mesrakan ya Allah nur Rasulullah tuh nah dari ujung rambut ulun sampai ke ujung batis. Minta kepada Allah karena Allah yang memberinya. Bilanya Allah memberi, nah iya sudah tuh. Nggih. Selamat lawan duit-duitnya itu. Maunya tahu. Bila dipadakan lawan duit-duitnya, nya kan dunia akhirat, jadi kan dua-duanya. Nggih. Dah. Dan ketiga, qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fa shalla. Marilah lihat urutan ayat ini, sebenarnya artinya sungguh beruntung orang yang bersihkan diri. Lihatlah kalimat tazakka. Nah, itu yang tadi tuh aflaha man tazakka, baru wa dzakara asma rabbih fa shalla. Nah, pertama tazakka pada syariat, orang yang mengeluarkan zakat harta dan mengeluarkan zakat fitrah. Tapi sebetulnya satu, mengeluarkan zakat harta agar harta yang ada tidak menjadi siksa dan adab bagi dirinya. Yang kedua, mengeluarkan zakat fitrah agar kekurangan ibadah puasa Ramadan tidak tergantung dan supaya diterima ibadah puasanya. Yang ketiga, dengan zakat fitrah yang wajib agar yang fakir miskin, mereka yang susah mendapat haknya untuk bergembira pada hari raya. Dengan zakat fitrah semoga usaha mencapai kesejahteraan. Kedua, arti tazakka tadi, dulu ini belum habis. Kedua, tazakka pada hakikat itu, tazakka itu fi'il madi, artinya orang yang beruntung. Ialah orang yang kembali kepada mula-mula kejadian dirinya. Siapa mula-mula kejadian dirinya? No, enggak, nur Nabi kita Muhammad. Mula-mula kejadian diri sebenarnya dari nur Nabi kita Muhammad SAW. Ini pengertian tazakka pada hakikat. Karena tazakka adalah fi'il madi, diri yang dulu. Diri yang dulu nur Nabi kita. Nah, sudah, ini aja dulu keburukan kita. Pokoknya itu aja sudah, bilangkan kayak gitu, untung bagus sudah. Nggih. Untung dunia akhirat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan bi huduril hukum ya Rasul Yusuf bin Ismail an-Nabhani fi qulubina bi ja'ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bi karamatikum. Allah yadidanal ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwar wa asrar wa bi sirikum wa bi siri suratul Fatihah. Wal maghduban waladhdallin. Amin. Sambungan malam Jumat yang lalu. Yang sambungannya malam Jumat yang lalu, walaula kama khalaqtud dunya, mengkadakana engkau ya Muhammad, ma khalaqtud dunya, kadu jadikan dunia ini. Nah, jadi artinya Allah kada menjadikan dunia kalau kada karena engkau ya Muhammad.
Waqad waladat Hawa min Adama arba'ina. Sungguhnya Siti Hawa itu melahirkan yang datang dari Nabi Adam itu arba'ina waladan, 40 orang anak, 40 ikung. Nggih, 40 anak waladan. Fi isrina batnan wa wada'at sayyan wahdahu karamatan li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Semuanya nang ketika wada'at syai'an wahdahu, di antaranya dimuliakan oleh Allah, diberikan Tuhan karomah, dimuliakan itu apa? Li sayyidina Muhammad, itu karena barokah Nabi kita Muhammad. Fa inna nurahu, karena nur Nabi kita, intakala min Adama, dipindahkan oleh Allah dari Nabi Adam ila Sis, kepada Nabi Sis. Wa qabla wafatihi, sebelum wafatnya Nabi Sis, ja'alahu wasiyan, maka dijadikan, maka Allah memberikan satu wasiat ala waladihi, kepada anaknya. Summa ausa Sis waladahu, kemudian Nabi Sis ulang memberikan wasiat kepada anaknya biwasiati Adam, sebagaimana nasihat menwasiatnya Nabi Adam. Allah yada'a hadzan nur, jangan meletakkan nur ini illa fil mutahharati, kepada nang suci, minan nisa'i, kepada perempuan nang suci. Walam tadal hadhil wasiyah, tidak mungkin wasiat ini jariyatan, akan berlaku tunqalu min qarnin ila qarnin, dari masa ke masa. Ya an adzallahu nura, an adzallahu nura, maka Allah jadikan nur ini ila Abdul Muttalib, kepada Abdul Muttalib, wa waladihi, dan anak sidin Abdullah nang bernama Abdullah. Siapa Abdullah? Abah dari Nabi kita, abah Nabi kita. Wa tahharallahu, kemudian Allah membersihkan di hati anak Abdullah nang ini tadi, hadan nasabis syarif, maturunlah nasab sidin nang dimuliakan Allah, min sipahil jahiliyah, menghilangkan nang kada bagus dari jahiliyah. Kama warada anhu alaihi salatu wassalam fil ahadis, bagaimana yang datang dijelaskan dalam hadis Nabi yang mardiyah, Nabi yang hadis Nabi yang diridai Allah. Apa? Qala Ibnu Abbasin, Ibnu Abbas berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ma waladani min sipahil jahiliyah, tidak dilahirkan aku dari kejelekan, dari keturunan jahiliyah. Syai'un ma waladani illa nikahul islami, kecuali itu dari tata cara Islam, gitulah, ada dari tata cara jahiliyah, ujar Nabi. Wa rawa Hisam Muhammadin al-Kalbi, Ibnu Hisam bin Muhammad al-Kalbi, an abihi, dari ayahnya, qala, berkata, kata betulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku menulis satu dari Nabi Muhammad sallam, khamsami'ati ummin, ada 500 ibu, pama wajadtu fihin nasipahan, tidak ada yang ditemukan dari itu nang kada bagus. Wala sayyan mimma kana min amril jahiliyah, sekalipun itu di zaman jahiliyah. Jadi mencatat sudah 500 kaum ibu nang sidin temukan bahwa kada ada nang jelek sekalipun datang di zaman jahiliyah. Wa an aliin karamallahu wajhah, dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi Sayyidina Ali alaihissalam apa? Qala, Nabi berkata,
Nabi bersabda, kharajtu min nikahin walam akhruj min sipahin. Aku dikeluarkan oleh Allah dari hal yang melalui akad nikah, tetapi tidak min sipahin, kada miladun adama, kada nang jelek sekalipun dari juriat Adam. Illa an waladani abi wa ummi, tetapi dilahirkanlah aku dari abahku, ayahku, wa ummi, dari ibuku. Walam yusibni min sipahi ahli jahiliyah, dan tidak ada pun sedikit pun terikut dari kejelekan jahiliyah. Jadi Nabi itu suci kadada sekalipun di zaman jahiliyah. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala Rasulullah SAW lam yaltaqi abawayya qat. Artinya abahku jadi Nabi, ayahku tidak ada sedikit pun menemukan nang kada baik, ala sipahin nang kada bagus. Lam yazilillahu yang kulni, dan Allah pun kada akan memindahkan aku minal asrabit thayyibah, dari sulbi yang thayyibah, ilal arhamit tahirah, kepada rahim yang suci pula, rahim Ibu Sidin Aminah. Musaffa muhaddaban la tattaibu su'batani, kadada menemukan kesusahan, illa kuntu fi khairihima, tapi aku mendapat dari kedua kebaikan dari keduanya, dari abah dan ibu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi membaca, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Jadi membacanya kada min ampusikum, tapi min anfasikum bi fathil fa. Wa qala, apa aja Nabi? Ana anfasukum, aku nih nasaban, aku nih adalah diri nang duriat nasabnya, wasihran wa hasaban, laisa fi abai milladunni adami sipah. Jadi kadada nang datang dari sekalipun dari Nabi Adam nang jelek itu kadada ajar Nabi. Jadi Nabi dijadikan oleh Allah dari yang maha suci, dipindahkan dari sulbi ke rahim nang suci pula dengan nurnya Nabi kita. Begitu sudah ceritanya. Terakhir, ahlan wa sahlan bi huduri rahikum ya ruh al-alim alama Sayyid Ahmad bin Muhammad Ujaibah al-Hasani fi qulubina bi ja'ulumikum wa anwarikum wa asrarikum wa bi karamatikum. Allah yazidana al-ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwar wal asrar wa bi syarikum wa bi sirri suratul Fatihah. Wabillahi. Tabarukan kita membawa kitab halaman 80 di bawah kitab Aiqadul Himam, membawa kitabnya. Alaniyah terakhir, wa idza taraqqa ila maqamil pana'i bis sifati wa kusifalahu an sirri tauhidis sifati wastasrafa alal pana'i bidzati wa aradat himmatuhu an taqifa ma'a dzalikal maqami nadathu hawatipu haqiqatil pana'i bidzati alladhi tatlubu amamaka. Nggih. Ulun bacakan kitab ini aja kan, kau usah diartikan Bapak juga. Nggih, Bapak juga pian paham Bapak juga. Nggih. Apa jalsidin wa idza talaqa ila maqamil pana'i, amun orang tu naik sudah ke atas, kemarin naiknya kepada Allah, sampailah pian kepada maqam pana sifat. Melihat ini semuanya itu adalah sifat Allah. Yang dia kan wa kusifalahu an sirri tauhid sifat, maka dibukakanlah oleh Allah pian rahasia tauhidus sifat. Wastasrafa alal pana, dan dimuliakanlah diberikan Tuhan kemuliaan karena sampai kepada makom pana bidat. Jadi pana sifat
lalu panapijat, lalu wa aradat himmatuhu antakipa ma'adalikal maqami, kemudian ma'adalikal maqami barisnya. Kenapa? Karena ada ma'adalikanya itu jar majrur dalam bentuk apa aja, wa aradat himmatuhu, dan pasti ada himmah di kita, antakipa ma'adalikal maqami, tetap di dalam makom. Mana makom pana itu? Nadat hawatifu hakikatil pana ipida, maka kena ada kadapang kayak suara, artinya ada sentuhan getaran hati kita akan sampai kepada hakikat pana bidat alladzi tatlubu amamaka, itu sudah ada di hadapanmu. Jadi kalau kita melihat, oh sifat ini Masya Allah baiknya, ini nang baik ini Allah ampunkan ya, berarti kan kita tahu bahwa nang baik itu ampun Allah. Melihat bagusnya lampu nang bermerek la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ini, nang punya sifat bagus tuh Allah. Karena kita tahu, oh hujungnya Allah pun menciptakannya nih, sudah tuh. Jadi sampai kepada tauhidul ngarannya. Enggan situ ya sudah, itu sudah gitu loh. Bilanya nangka itu kusifalahu, dibukakan Tuhan kita sirru tauhidus sifat, sampai kepada tauhid zat alladzi tatlubu amamaka, nang pian dari itu ya ada di hadapan kita. Itu di lampu ada di hadapan kita. Ini kala nih. Insyaallah kira-kira 6 bulannya akan datang lah kira-kira. Nih melihat pian kena kayak apa keindahannya di dalam nih. Nang kira-kira mirip kayak Raudhah Madinah doh. Ini tukangnya nih kemarin dipinjam oleh pemborongnya ke embarkasi haji, karena ada di situ nang cepat dituntungkan ada janji. Jadi ini karena hari Sabtu baru datang lagi nih tukangnya. Ini kada lawas lagi kena melihat nih pian tihangnya nang kayak nang di dalam Raudhah Madinah. Ini ada tihang-tihangnya orang lagi menggawi plafon di atas doh. Karena pian melihat yang ini kena sempurna semua nang kaya Madinah. Nah melihat kalau pian keindahan, melihat keindahan, pian melihat indah ini adalah asrar Rasulullah, nang indah itu miliknya Allah. Siapa nang kena menjadikan, oh ini gara-gara hiji udin bang melancangnya nih, oh lain. Pian jangan melihat nang itu, melihat ini zat Allah pang menyempurnakannya nih. Nah sampailah kepada tauhidul zat Allah dalam menyempurnakannya nih. Begitu. Jangan pian, oh Haji Udin pak bah kada Haji Udin ya kada kayak gini aja. Nah salah tuh pian dok. Jangan kayak gitu pian. Itu kada muncul tauhidul zatnya, tauhidul sifatnya. Ulun kena melihat, masya Allah. Kenapa jadi maulah kini? Supaya muncul asrar Rasulullah itu di muka mata kita, sehingga muncullah hati kita musahadah kepada asrar Rasulullah. Bila musahadah kepada Rasulullah, naiklah tarak kita di kemana? Kepada sifat Allah yang indah. Nih siapa yang menyempurnakannya? Ya zat Allah lah. Bilanya sudah sampai ke gitu, inggan situ antakipa, inggan situ aja sudah. Jaka bahasa takipa itu stop situ aja pian. Amun bahasa Banjarnya dah mun inggan situ hati pian, beranlah inggan situ aja sudah. Kayak gitu loh ya. Nah, artinya beranlah inggan situ aja sudah gitu. Jadi kayak itu kena. Jadi asrar Rasulullahnya muncul, sifat Allahnya muncul, zat Allahnya nang menyempurnakan muncul. Ini jangan pian umat bagus yang gitu asal Rasulullah aja tihangnya nih umat tihangnya kayak zat Allah nang itu banget salahnya pian. Kada mau memandangkan tihang lang bagus tuh zat Allah, itu ngalahnya syirik jali. Ini itu salah. Nah kayak gitu tuh ceritanya Bu Ai. Jadi ini kena diulah bagus, pengajian nih nyambung untuk kita mempraktekkan itu. Karena ini salah satu contoh, keluar di lain ke itu juga gitu loh.
jadi pian melihat apapun kenanang indah, muncullah sifat Allah yang memiliki keindahan. Karena zat Allah yang melakukannya, zat Allah yang menyempurnakannya, kayak gitu loh. Insyaallah ini paling lawas 6 bulan lagi. Jangan-jangan kalau sholat 6 bulan kira-kira. Ini sebetulnya tergantung tukangnya juga ada juga usulan jika tidak jam malam ini kita kayak apa diperaikan aja pengajian. Kenapa? Duduknya ngalih ya. Jalan kada apa-apa biar bibinian suruh duduk di bawah ini aja. Ndak apa-apa juanya. Sekalinya bisanya Tuhan mengatur, dihujankan Tuhan malah ini supaya nang datang ada terlalu banyak. Mau datang banyak duduknya kedemuan. Bisa juga Tuhan mengatur. Jadi kita kawa sampai bibinian kekanakan tuh dinekakan ke ujung sana tuh kan kalau kau bampar di bawah. Nah artinya ada aja tuh semuanya Allah matur itu. Kembalilah kita, oh kenapa? Ya sudah, itu aturan Allah sudah. Nah bila kita, oh kenapa? Oh ya Allah masuk Jepang pian menurunkan hujan karena pian yang matur lebih baik. Ulun kalau kau matur menurun gampang aja, biasa di situ kalau kau geser kemari. Karena kalau kawat sini pulang geser ke sana. Ini karena ini bergeser-geser nih boy. Bila nang ini bergeser ke sini, ulun bergeser ke sebelah sana. Kan gampang aja. Bilanya kada muat, pian di luar sana duduk. Kan gampang aja itu. Ada repot. Ini ada aturannya Allah mengatur. Tapi ini kena insyaallah pian anulah artinya ya paling lawas. Sampai ini kena di luarnya tuh keramik semua di luar, di sini di muka ini kena insyaallah keramik semua insyaallah nyaman aja tuh kena nang kada muat sini duduk di bawah ini keramik juga kena lawangan di luar tuh lebih nyaman kada perlu kipas angin nya terbuka di bawah di luar apalagi sambil hari merimis pulang kan kada perlu kipas angin doh kada perlu AC dingin iya kan. Tapi insyaallah nyaman doa ini kalau ada apa-apa nih palak udah tuntong nih tuh atasnya lo melihat nah, insyaallah lah baik aja tuh harus memikirkan duitnya kita ini ada aja Allah matur ada apa-apa nyamannya Allah matur tuh aman aja nang pingin tadi tuh bilanya ini nyaman siapa tahu bujur nang jar tadi tuh surga dunia jadi di dunia nyaman di akhirat nyaman tapi nang nyaman itu tadi rezeki halal ya kan rezekinya halal banyak ya kalau rezekinya halal sedikit pusing juga tuh ya kan pusing jadi nang nyaman tuh rezekinya nang halal yang banyak ya kan nah, jadi minta untuk Tuhan ya Allah beri ulun rezeki nang halal yang banyak jangan sedikit minta ya proposal tuh biasanya kalau dikabulkan paling di 5%, 10%. Tapi ya nah amunnya banyak meminta diberi 10% banyak juga kan nah, makanya mau minta lawan Tuhan tuh 30 miliar gitu iya jangan tanggung kalau diberi Tuhan 10% berapa BPSA 10% lagi 30 miliar enggak berapa tuh iya kan minta 30 miliar diberi Tuhan 10% berapa tuh nah 3 miliar ya kan nah 3 miliar banyak loh nah banyak doakan lebih ya. Tapi menulun dapat 3 miliar ulun kadang beri bagi Faisal kayak malam tadi Nabi itu datang seseorang memberi anggur ini siapa ngarannya seganggam habis seganggam diberi anu ya Rasulullah ulun ke Mekawai ini aja memberi pian lah kada udah Nabi itu makasih banyak diambil Nabi dimakan Nabi seganggam itu kada nang kiri kanannya sebujurnya meleleh-leleh dua pang mata jadi kalau harapan tuh ada tipayannya di gamahiga nih lalu Nabi kada dihabiskan Nabi sorangan mas ganggam rupanya ada juga nang wani betakon ya Rasulullah
kenapa nang anggur nang dibagi wong pian tu pian makan sorangan aja nggih kada dibagikan, padahal kami ini hendak jual gitu nang di tangan pian tu. Apa jan Nabi, kenapa jadi aku makan sorangan? Amun iku barikan wanikam kena ikam ini kena bisa memberi malu orang. Kenapa? Karena anggurnya tuh masam. Karena masam itu aku makan sorangan. Kalau aku berikan ke ikam, jangan-jangan Muhammad tuh kena nang kaya supan kena nang memberi. Hebatnya Nabi tuh menutupi, jangan supan. Bagusnya. Jadi mun ulun dapat 3 miliar tuh, Habib Pesanak minta juga, ya kok kado aku balik. Kenapa? Masam. Ya kan? Masam. Jadi aman aku balikin ya, kalau pindah berubah moha man masam tuh aku solangan lagi menikmati. Iya, luar biasa kan Rasulullah, subhanallah. Artinya kayak apa Rasulullah diberikan Tuhan karunia dan sidin menjaga terhadap sahabatnya. Nah, jadi kira-kira kayak itu juga kita, mudah-mudahan Allah memberikan kita karunia yang diberikan oleh karunia yang baik. Artinya kita ini tabarukan, mudah-mudahan Allah memberikan kita hidayah dan taufiknya, dan ilmu yang baik ini mudah-mudahan Allah berikan kita kawa mengamalkannya. Wa ala hadihi niyyah kama nawa ibadus salihun bisari nabi wa ala nabi wa bisari suratul Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna natawassalu ilaika bihabibikal mustafa wa birasulikal murtada indaka ya sajidana ya habibana Muhammad. Inna natawassalu bika ila rabbik fasfa'lana indal maulal azim ya na'mar rasulul tahir. Allahumma sabbihu bina bida'indak bijudika wa karamatika ya Allah, bijudika wa karamatika ya Rahman, bijudi wa karamatika ya Rahim, bijahi mu'jizati nabiyikal karim wa bijahil ulum wal anwar wal aswal karamah min ibadika salihin min awliyaikal muttaqin ay yazidana al ulum bil ilmi syari'ati wal haqiqati wal ma'arif wal anwar. Allahumma awsi arzaqana ya Rahman arzaqan wasi'a kal mutawwibin bi badikal atiq wal zairin inda maqami habibikal karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi awliyaikal salihin wal hasilu li ta'atika wa li'la'i kalimatik la sahla illa ja'altahu sahla wa'fu anna ya Rahman wa'fu anna ya Rahim wa'fu anna ya Karim bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi bismillahi maulana tadaina wa nahmaduhu ala na'mahu bina tawassalna bihi bi kulli amrin qiyasa khalqi rabbal alamin wa bil asma'i ma warada binasrin wa ma bil ghaibi ma sunan masuna likulli kitabin anzalahu ta'ala wa qur'anin shifalil mu'minina bidhikril aidar silqud bi ajlanil sodalis sadiqina wa nakhatim bis salati ala Muhammad imamil kulli khair syafi'ina. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal